Berape lame lagi ye di rumah terus kayak gini? Rambut aye udah mulai gondrong nih. Aye pengen banget cukur rambut dah. Balon mau cukur rambut? Iya nih bang, rambut aye udah mulai gondrong. Ya udah kakak kali cukurin ya rambutnya. Emangnya abang bisa? Bisa. Ya udah potongin ya bang, yang keren ya kayak penyanyi. Iya. Oke. Ini. Udah siap ya balon? Uye, uye, uye. Loh, ngapa jadi begini bang? Maksudnya jadi kayak penyanyi Justin Bieber bang, kagak kayak gini. Maaf ya balon. Iya. Kakak kali jadi penyanyi aja lah. Ya udah benerin lagi ya bang ye. Oke. Oh. Nah kayak gini bang, baru keren. Kan Aye jadi mirip Justin Bieber. Ya udah ya teman-teman, sampai sini dulu videonya. Aye mau konser lagi nih. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe-nya ye. Dadah.